Ora monsieur, azafady. Ino koa maneno sao mba mahita Docteur Libre no fa madamo anako iteraka za olo mbola vahiny amin'ny tanàna tsy haiko ara. Eza ndraiky marao anao amin'ny andro fiasagna be ka hita Docteur Libre zegny. Andano mierana akagny rô fa misy Libre bakany. Naty tsisy akao. Andao ka mandeha akagny rô. Agny Ya, sandra betsaka. Olo samby problème mafanelingely ty. Azafady mademoiselle, azafady. Sao mba mahita tany misy Docteur Libre aketo fa za mitady Docteur Libre madamo anako iteraka. Ary misy Docteur Libre. Andao, sao mba afatirano za. Ya, andao tsy maintsy. Andao azafady. Io farandratsy tiako mikorana aminazy za. Zara ya anao karaha fandehandeha anany regny. Io fogna totorasanao za mandeha akagny mo. Yatsika zegny akotrako anao aty. Mandeha anaty anao. Azafady. Ako marina manao zay azafady. I mama zegny tiako. Za mo ko iteraka fa Za koa fa mizaka zegny. I mama tiako fa za fogna teo. Eko ndraiky i mama ko Docteur Libre za. Are, fata jala aty foana za tadi va. Ise aty misy Docteur Libre tsy ni zaka. Docteur ino mo raha tadiavinao zao? Docteur Libre le tadiavinao tadi anao tsy ha. Eza ndraiky marao andro latsinainy be anao ko mahita Docteur Libre za miasa daholo olo jiaby. Tsy zegny ara mse. Docteur Libre tadiavinay zany ko le Libre le andragno e. Fa tsy le hoe le tsy miasa. Ka tokony magnazava tsara moka nare ko Docteur Libre. Libre zany moka tsy miasa e. Izalaty mana. Ana